Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Enn parmi bann erer grav ki enn mizilman li bizin evite, se deles swalat. Alor, deles swalat, se enn dimoun, swa li pa pe fer ditou mem swalat, oubien ena swalat, parfwa li pe fer, parfwa li pa pe fer. E Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, langazman ki ena ant nou e bannla, setadir bann koufar, se swalat, selwi ki kit li, li finn fer kouf. Alor, enn dimoun ki li pa fer swalat, alor li pou tom dan kouf. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, pa kit okenn swalat obligatwar par expre, selwi ki li kit li par expre, pou nepli ena responsabilite Allah subhanahu wa ta'ala lor li. Alor, ki kalite grav li grav, enn dimoun, kan li pe deles swalat, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe anlev so responsabilite depi sa dimoun la, li pa pou protez sa dimoun la. E Komite Fatwa Arabi Saoudi dir, deles swalat, li enn pese pli grav ki komet zina. Alor, parey kouma nou get enn move regar, enn dimoun ki li dan zina, oubien enn dimoun ki li dan gambling, oubien enn dimoun ki dan ladrog, oubien enn dimoun ki ena bann vis dan li, alor, avek ki kalite lizie nou bizin get enn dimoun ki li, li pe deles swalat, nou bizin pli get li dan enn pli move lizie, enn pli move regar, parski sa se enn pli gran pese ki sa bann lezot pese la. E koumsa mem, parmi bann form de deles swalat, se pa fer swalat an jamaat dan masjid. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, serman lor selwi ki mo lavi dan so lame, sertennman mo ti pans pou ordonn pou kolekte dibwa, answit mo ordonn pou donn azan pou swalat, answit mo ordonn enn dimoun pou debout kom imam, e mwa mo al ver bann zom ki pa finn vinn masjid e mo bril zot lakaz. Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, se enn fason pou li montre ki li pa dakor ditou avek sa kiksoz ki apel fer swalat dan lakaz pou enn zom. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki li tann azan e li pa vinn ver masjid, pena swalat pou li, eksepte si li finn ena enn koz valab. E Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, selwi ki li pa fer swalat dan masjid, alor pena swalat pou li. Alor nou tou nou bien kone ki swalat li obligatwar lor nou, e li obligatwar lor nou dan masjid. E prev ki nou kapav vinn akonplir li dan masjid an jamaat, se dan lemwa de Ramadan. Kouma nou bann masjid li ranpli, kouma nou bann frer zot kone, bizin vinn fer swalat an jamaat dan masjid, alor nou vinn akonplir nou bann swalat dan masjid. Alor kone ki pa selman dan Ramadan ki swalat obligatwar lor enn mizilman dan masjid, me mem andeor lemwa de Ramadan, sa swalat la, li touzour res obligatwar lor sa mizilman la pou li akonplir li an jamaat dan masjid. Sinon, se enn gran pese ki li pe komet kan li pa pe vinn akonplir li dan masjid. Alor, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li gid nou, afin ki nou vinn akonplir tou nou bann swalat faraz an jamaat dan masjid, e mem andeor, ki li swa dan Ramadan oubien andeor lemwa de Ramadan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.